Nyob zoo os, hnub no phij Pab yuav coj peb rov qaab los saib ua dlaim sem moo dawb ntawm no na. Thaum xub xub thawj tes koj yuav tsum npaaj dlaim ntaub thiv huv qaab, xws li kws has tas dlaav npaum li kws koj nyiam koj dlaim sev na los, thiab huv lub plawv sev tes koj yuav tooj kab tseg npaum li cas tes koj yuav tsum tau muab khim li no khaws cia na. Es thaum koj los xaws lawm koj thiaj li xaws yooj yim os. Tsis taag li ntawd koj moog npaaj dlaim ntaub es koj yuav thaiv tom ntug coj los ib yaam nkaus li thiab, tab sis nwg yuav tsum dlaav kam vim yog tas yug yuav tsum muab coj los tais nrog yug dlaim sev los yog yug dlaim ntaub huv no hab. Nraam qaab tes koj kuj yuav tsum npaaj ib qho li no coj lug xaws rua nraam qaab thiab no na. Thaum peb npaaj tau li no lawm tes peb muab peb dlaim ntaub xav hab peb dlaim ntaub dlub no coj los tso sib txwg li no es koj muab koob coj los tshais rua na. Thaum peb muab tshais taag lawm no lub tes peb li maam muab coj los ntxeev saab huv na hos, es koj li maam muab dlaim kws mis mis qaib nraam qaab no coj los tso rua. Tab sis thaum kws koj yuav tso no lub tes koj yuav tsum muab tais ob lub kaus li no na hos. Thaum ub kuv tub kheev los ua ib dlaim lawm tab sis cov viv ncaus mej yog Moob Dlawb mej kuj has tas kuv ua tsis yog no tes hnub no kuv rov qaab los kej tua na los na hos tes ua li no ntaag os tes koj muab coj moog xaws tsuag tsuag li no lawm xwb na. Tib zoo cov koob ntawm no ho chob koj txhais tes thiab no na hos. Yog mej leej twg kws mej ua no lub tes mej kuj muab cov koob tshais tshais li no thaum koj coj moog xaws lawm thiaj li xaws yooj yim na los. Tes thaum peb muab xaws taag lawm no lub no tes koj muab ntxeev, tab sis thaum ntawm koj yuav ntxeev no lub tes ob lub kaus ntawm no koj kuj muab yim ib qho li no kom nwg txhob tuab tuab na los. Tes thaum peb muab ntxeev taag lawm tes peb ho coj moog lij na. Yog mej leej twg kws mej muab ntxeev taag lawm tes mej coj moog lij na hos thiab muab qhov ntawm no txiav ib qho, vim yog tas koj muab xaws dlhau qhov kws yug yuav tais rov qaab rua huv lawm no na hos tes peb muab lij tsuag tsuag li no taag nrho kom lub npoo tuag tuag npoo na. Es koj li maam muab dlaim ntaub xav tsem los li no tes koj rov qaab muab lij rua kom nwg tuag tuag npoo xwb tes nwg tau kiag lawm. Nraam qaab no los koj kuj lij ib yaam nkaus thiab saab tod los lij ib yaam nkaus li. Thaum peb muab lij taag nrho lawm tes koj yuav pom tau hais tias koj dlaim sev nwg zoo nkauj thiab nwg tuag tuag npoo lawm tes koj li maam muab ib dlaim ntaub dlub kws koj yuav tooj kab los yog koj yuav muab ntsaws rua huv plawv no coj los tso rua tes koj muab koj dlaim sev ntawm no na tais txwj li kws txoj xeej puas taab xwb os, txoj xeej kws puas taab koj khij es nyob huv plawv na tes koj muab tais npaum li no tso huv tes koj dlaim sev dlaim ntaub xav nwg thiaj li swm swm luag. Thaum kws koj muab ua taag lawm tes koj muab dlaim ntaub dlub kws koj yuav tooj kab tso rua huv plawv no coj los dlho rua huv tes koj muab lub kaus yaj phais ntawm no coj los rij rau xwb tes coj moog xaws hlo lawm na, yooj yim tshaj plaws li os. Koj muab lij tsuag tsuag li no taag nrho xwb tes zoo zoo xaws thiab tsis txog muab koob coj los tshais li lawm na. Ua leej twg tsis muaj kaus los koj kuj siv koob tshais los tau ib yaam nkaus li. Thaum peb muab lij taag lawm tes koj coj los xaws li no xwb, koj cuab xaws ntawm ob lub kaum no ua ntej na. Koj xaws ob lub kaum ua ntej koj li maam los xaws cov kws huv plawv ntawm ob saab no taag nrho xwb tes koj txuas hlua tes tiav kiag lawm xwb. Hnub no yog koj yog ib tug kws koj nyiam hab no los paab kom like kom share, comment xaav paub dlaab tsi, xaav kom kuv tus kheej los qhia ua dlaab tsi los comment rau kuv li taij clip ntawm no kuv maam los teb hab kuv maam los ua rau peb saib na los. Uas yog leej twg xaav kawm txiav khaub ncaws no ho kuv muaj lub hoob qhia txiav khaub ncaws nyob saum huab cua. Koj nyob lub teb chaws twg los koj xav maj kawm tau thiab tus nqi pheej pheej yig xwb. Leej twg kws koj yog ib tug niam tsev koj tsis tau txawj xaws khaub ncaws no los qhib siab los kawm tau na los. Kuv ntseeg tau hais tias koj kawm los yuav ua rau koj xaws tau khaub ncaws rau koj tej me tub me nyuam hnav, vim yog ib txha peb muaj me nyuam coob coob na ho tes peb kuj coj mus ntiav lwm tus los peb kuj tsis muaj nyiaj ntiav thiab no na ho tes tau kiag lawm os. Yog leej twg nyiam hab no los paab kom like kom share rau kuv na los.